Da li ste znali da nakon 2 godine učenja engleskog jezika 70% dece po svetskim istraživanjima prestane da voli učenje engleskog jezika i engleski jezik, neki čak počnu i da ga mrze. Kada krene nastava pisanja, deca se osjećaju izgubljeno i počinju da stvaraju otpor. Koje je rešenje? Ja sam Marijana Matić, doktor filoloških nauka. Specijalizovala sam se baš za nastavu engleskog jezika za decu. I mogu da vam kažem da zastarele metode ne daju moderna rešenja i ne daju rešenja naročito na mlađem uzrastu učenja engleskog jezika koja su dobra za nas i našu decu. Kako da vaše dete ne bude deo ove negativne statistike i ovog negativnog svetskog trenda koji traje već sigurno 2 decenije? I sami ste svedoci da zastareli način u kome učimo o pravilima, o jeziku, o tome kako on funkcioniše, a ne učimo stvaran jezik, ne vežbamo komunikaciju, konverzaciju, situacije, čini da se kao odrasle osobe ne osjećate baš pouzdano, niste sa 2 noge na zemlji, ne osjećate se slobodno kada komunicirate na engleskom jeziku, na poslovnom sastanku, na intervjuu za posao ili možda na putovanju u inostranstvu. Upravo to fali našoj deci. Poznato je da apstraktno mišljenje deca razvijaju tek od 11. godine pa nadalje. Neki njegovi segmenti postoje i ranije, međutim, taj način objašnjavanja, a ne vežbanja, ne doživljavanja, ne toga da na jedan zabavan način i ne znajući da učimo, mi usvajamo strani jezik, daje kao posledicu baš ove otpore o kojima sam vam pričala. I to nije pitanje samo Srbije. I šta je onda rešenje? Da li ono postoji? Preko 25 godina u patuljku živimo engleski jezik. Od prvog dana kada dete dođe na časove kod nas, dolazi u jednu atmosferu gde je prihvaćeno, gde su greške ok, gde uvežbavamo kroz situaciju u kojima će dete da se nađe, na nivou kognitivnom na kome dete može da razume stvari, gde se osjeća kao da je u jednom balonu igre, zabave, kroz muziku, kroz pokret, kroz priču, kroz igrice, a u stvari usvaja i ne znajući engleski jezik i na jedan indirektan način usvaja i pravila tog jezika. Pre svega, fokus je na tome da ume da se izrazi, da se predstavi, da zna ko je, da traži nešto, da dobije nešto, da prihvati ili da odbije, da kaže šta je tačno i šta je netačno, šta ume i šta ne ume, i tako kroz vreme, od 5. godine pa nadalje, postižemo uspehe i činimo da se dete osjeća slobodno i da stavi taj svoj engleski jezik u džep i krene u svet, da ga nosi svuda sa sobom gde god da je. Upisujemo nove članove u našu školu engleskog jezika Patuljak. Pridružite nam se.